Alléluia. Amen. Oh, praise the Lord. Alléluia. Nous remercions encore le Seigneur ce matin Ŋdi kanya mi de akpe na Aƒetɔ la. parce que sa grâce est encore sur nous. Elabe ebe amenuveve gale mía dzi. Nous allons écouter sa parole Míase eƒe nya. Et nous croyons qu'avec sa présence, Eye míexɔ se be to ebe amegbɔnɔnɔmea, la parole ira à chacun de nous. Enya la ade ame sia ame gbɔ. Amen. Amen. Ce matin, Ŋdi kanya ya, nous avons pour thème tanya yi ke le mía sia, Tu as du prix aux yeux de l'Éternel. Ame xɔasi ye nènye na Mawu. Amen. Amen. Tu as du prix aux yeux de l'Éternel. Ame xɔasi ye nènye na Mawu. Prions le Seigneur. Míado gbe ɖa. Grand Dieu, une fois encore, nous te bénissons, nous t'exaltons parce que tu nous as fait grâce afin que nous puissions nous tenir devant toi, être des outils entre tes mains. Papa, nous te supplions que ta présence, que la présence de ton Esprit Saint, Seigneur Dieu, nous anime afin que nous puissions être de bons porteurs de ton message, de ta parole à tous ceux qui sont à l'écoute. Dieu vivant et vrai, sois au contrôle. Que ton nom soit exalté, que ton nom soit loué au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Bien, nous allons lire notre passage dans le livre du prophète Ésaïe au chapitre 43. Míaxlẽ nu le Yesaya ƒe agbalẽ eta 43 me. Amen. Amen. Ésaïe 43, Yesaya ƒe agbalẽ eta 43. Le verset 4. Kpukpui nea. Là, il est écrit, Teƒe ma woŋlɔ le bena. Parce que tu as du prix à mes yeux, Esi nèxɔ asi le ŋkunye me. Parce que tu es honoré Bubu le nuwò. Et que je t'aime. Eye melɔ̃ wò ta. Amen. Amen. Praise the Lord. Alléluia. La Bible nous dit Biblia le gbɔgblɔ na mi bena. Que nous avons du prix aux yeux de l'Éternel. Ame xɔasiwo míenye le Mawu be ŋkume. La Bible dit, Biblia gblɔ be. Une femme Nyɔnu aɖe. Oublie-t-elle l'enfant qu'elle allaite? Ɖe nyɔnu ŋlɔna be evi yi ke wòle nɔnɔ ma. N'a-t-elle pas pitié du fruit de ses entrailles? Ɖe ebe adɔmenu ebe adɔme be kutsetsea mewɔna nublanui nɛa. Quand elle l'oublierait, Nenye be gava gblẽe ɖi tsã. Moi, je ne t'oublierai point, Nyea nyemagblẽ wò ɖi akpɔ o. Dit l'Éternel. Yehowa ye gblɔe. Selon Ésaïe 49, le verset 15. Le Yesaya ƒe agbalẽ ta 48 kpukpui 50 me. Des gens dans ce monde Amewo le xexe ya mea. Jetant des regards autour d'eux, Ne wotsa ŋku le woƒe axawo dzia. Et surtout dans leur famille, Vevetɔ ne wokpɔ woƒe ƒomewo mea. Autour de ceux avec qui il a fréquenté, il a fait des études, Ne kpɔ wo kpakple ame yi ke wowɔ suku le wode suku ɖe dua. Se demandent Ebiana ɖokui se bena. À quoi suis-je bon? Nu kae nye ame nyɔ na fifi? Ou encore, Gatsɔ wua. À quoi bon mon existence? Nye anyigba ya dzi nɔnɔ le vi ɖeka ye le me. Vu leur situation par rapport à celle des autres, Eyi ke me wokpɔ be nɔnɔme yi ke me tom le kpakple ame kpɔtiawo tɔ sɔsɔ kple ame mamlɛawo tɔa. Ils s'estiment sans aucune considération. Wova buna woa ɖokuiwo be nu- ya yewo megba le bo ɖeke ŋutɔ nu. Ainsi, beaucoup sont stagnants et n'ont plus le courage d'avancer. Eye va wɔnɛ be ame ɖewo va tina teƒe ɖeka ye dzideƒo megasrɔ̃ woa si be woaɖe zɔ yi ŋgɔ. Pourtant, c'est des gens qui pouvaient faire de grandes percées. Vɔa gake ame mawo tɔgbea wonye ame yi ke woawɔ gbagbãtome gã aɖewo. Pourquoi? Parce que pour eux, Nu ka ta na woawoe ya? Ils ne sont plus dignes. Womegadze o. Ils se considèrent Wogba les derniers de leur société. Wokpɔna woa ɖokuiwo be yewo nye ame mamlɛ le eh, amegbetɔ ƒomevia dome. Mon frère, ma sœur, Nɔvinye ŋutsu, nɔvinye nyɔnu. Je viens ce matin Meva ŋdi kanya ya. Pour te dire Be magblɔ na wò bena. Qu'aux yeux de Dieu, Be le Mawu be ŋkumea. Tu as du prix. Exɔ asi. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tu as du prix aux yeux de l'Éternel. Exɔ asi le Mawu be ŋkume. Mon frère, tu as du prix aux yeux de l'Éternel. Nɔvinye exɔ asi le Mawu be ŋkume. Et pourquoi cette affirmation? Nu ka ŋuti mi le ʋu nya sia me ɖo? Écoute bien. Se nyuie ɖe. Même dans ton état de péché, Le wò nu vɔ̃ be nɔnɔme mea. Lorsque tu étais encore dans la boue du péché, Eyi ke gakpɔtɔ le nu vɔ̃ be baba mea. Dieu est venu jusqu'à toi. Mawu va kaka gbɔ o. Oui. Eh. Là, Il Teƒe t'a ma. prouvé son amour. Eɖe eƒe lɔlɔ ɖe go tsɔ fia o. Praise the Lord. Alléluia. Cet amour, il nous l'a prouvé Lɔlɔ sia etsɔe ɖe fia mi par la mort de notre Seigneur Jésus-Christ. To Yesu Kristo be ku me. À Israël, Le Israel, l'Éternel dit, na Israel ya Yehowa gblɔ bena je te rachète. Mexɔ ƒle o. Amen. Amen. Je te rachète. Mexɔ ƒle o. Selon Ésaïe 43, le premier verset, partie B. Na míakpɔe le Isaya be agbalẽ ta 43 kpukpui À gbã me. toi, chrétien, aujourd'hui, Na wò kristotɔ egbea. la Bible Biblia ne dit-elle pas, ɖe mele gblɔ tso nuwò bena car si lorsque nous étions ennemis, be eyi ke míenye futɔ na Mawua, nous avons été réconciliés avec Dieu Oh. par la mort de Jésus, son Fils, wowɔ wotsɔ mí gbatsɔ va tsaka gba kple Mawu to Yesu Kristo be ku me evia. À plus forte raison, Eye gawua étant réconciliés avec Dieu, eyi ke wova tsɔ mí tsɔ wɔ ɖeka tsa gba kple serons-nous Mawua sauvés par sa vie. Eye ebe agbe ye ɖe mía. Praise the Lord. Alléluia. Praise the Lord. Alléluia. Et non seulement cela, Menye ema ɖeɖe ko mais encore, vɔa gatsɔ kpe ɖe ŋutia nous nous glorifions en Dieu. Míekpɔna dzidzɔ míekɔna míedona Mi mía ɖokui ɖe dzi tunaglo míetuna le glo Yesu le Mawu Kristo me. me. Amen. Amen. Oui, par notre Seigneur Jésus-Christ, To Yesu Kristo dzi par qui maintenant, eya Amesi, ame si ke dzi nous avons obtenu la réconciliation. Eye wolé avu na mí le Yesu me. Praise the Lord. C'est selon Alléluia. Romains chapitre 5, nous Mía lisons les versets 10 et 11. míakpɔ Romatɔ ƒe agbalẽ ta 5 kpukpui 4 yi ɖe kpukpui Et 11. s'agissant toujours de l'amour de Dieu manifesté en nous, pécheurs, Le Mawu ƒe lɔlɔ yi ke wogaɖe ɖe go fia nu míawo nu vɔ̃ wɔla nous ta pouvons également lire le chapitre 5, Romains toujours, l'épître aux Romains, chapitre 5, le huitième verset. Míagbate ma kpɔ lɔlɔ sia le Romatɔ ƒe agbalẽ ta 5 kpukpui 4 me. Bien-aimés, Lɔlɔtɔwo nous avons en Jésus-Christ un sujet de gloire. Míeɖo ŋutikɔkɔe be nya ɖe le Yesu Kristo me. Par la mort de Jésus, To Yesu Kristo be ku nous mea sommes sauvés. míkpɔ Amen. ɖeɖe. Praise the Lord. Alléluia. Je dis bien en Jésus, Megblɔ be le Yesu nous mea sommes devenus enfants de Dieu. míezu Mawu be viwo. Ce qui veut dire Esi gɔme nyi bena héritier de Dieu. Míezu Mawu be domenyilawo. Praise the Lord. Alléluia. Mon frère, ma soeur, Nɔvinye nyɔnu je te dis que tu es enfant de Dieu. Megblɔ be enyi Mawu be vi. Et étant enfant de Dieu, Eyi ke nenye Mawu be vi ta tu es aussi son héritier. enye be domenyila. Amen. Point besoin de nous avilir. Megahiã be míanɔ gbɔ ɖim mía ɖokui o. Nous avons un sujet de nous glorifier. Nya ɖe le mía si yi ke ŋuti míatu aglo ɖo. Mon frère, ma soeur, Nɔvinye ŋutsu nyɔnu. Ton importance, Wo doƒe alo vevenyenye yi ke le asiwò. Asixɔxɔ, Asixɔxɔ yi ke le asiwò. Ne dépend ni de la famille d'où tu viens, Metso ƒome yi ke me ne dogo tso. Ni des études, de tes études, Metso sukulu yi ke ne dea gbɔ. Ni de ta position par rapport aux autres. Metso ɖoƒe yi ke ne ɖo le ame mamlɛawo tɔ gbɔ. Certes, Dieu peut te bénir avec de hautes études. Mawu ate ma ayrɔ kpakple sukulu kɔkɔ. Ele me be, certes, Ele eme be Mawu Voilà. ate ma ayra o kpakple suku agbalẽnyanya. Praise the Lord. Alléluia. Mawu ate ayra ame aɖe, Mawu ate ado ame aɖe ɖe dzi le agbalẽnyanya alo le sukudede me. Mawu wɔnɛ. Amen. Amen. Également, avec d'importantes richesses Eye Mawu aga ele eme be Mawu ate ma ayrɔ kpakple nunɔamesiwo. Ou encore, Gbatsɔ wua. Tu peux être considéré comme le dernier de ta société, le dernier de ta famille. Agate wa ele eme be woabu wo be enye ame mamlɛ le wo ƒomea me alo enye ame mamlɛ le amegbetɔ ƒomevia me. Mais je te dis, Vɔ megblɔ na wo bena praise the Lord, Alléluia. Que dans tout ceci, Le nu yiwo katã mea c'est la marque que nous portons qui importe. Dzesi yi ke le mía ŋutia eye le veve ɖe. Amen. Amen. Je te dis que tu es héritier de Dieu. Megblɔ be enye Mawu ƒe C'est la domenyila. Marque que nous portons. Eye enye dzesi yi ke le Nous mía sommes ŋuti. enfants de Dieu. Míenye Mawu be viwo. Mon frère, tu es enfant de Dieu. Nɔvinye ŋutsu enye Mawu be vi. C'est ça la marque que nous avons. Eye enye dzesi yi ke míeɖo C'est le mía notre ŋuti. position actuelle. Eye enye be ɖoƒe fifi me. Praise the Lord. Alléluia. J'aime ce chant qui dit en éwé. Melɔ̃na ha yi ke le ʋegbe me gblɔna bena. Edzɔ dzi na be menye Yesu tɔ. Be menye Je suis fier Yesu d'appartenir à tɔ la. Jésus, Be menye Ɖela tɔ lo. D'appartenir pour le roi des rois. Edzɔ dzi nam a. Be menye Yesu tɔ la. Be menye Yesu tɔ lo. Be menye Ɖela tɔ. Oui, nous devons nous réjouir de notre position en Jésus-Christ. Mi ɖo la kpɔ dzidzɔ le míabe ɖoƒe yi ke míeɖo le Yesu Kristo me ta. Alléluia. Amen. Je voudrais encore dire Medi magagblɔ bena que Dieu fait de nous sa propriété. Mawu tsɔna mi wɔna etɔ. Amen. Amen. Dieu a fait de toi sa propriété. Mawu wɔ ezu etɔ. Alléluia. Amen. Selon le premier verset d'Ésaïe 43. Le Ezaya be agbalẽ ta 43 kpukpui gbã me. Il dit, Egblɔ bena bien sûr à Israël, tu es à moi. Egblɔ na Israel be enye tɔnye. Alléluia. Amen. Tu es à moi. Enye tɔnye. Nous sommes à Dieu. Mawu tɔe mi enye. Mon frère, ma soeur, Nɔvinye ŋutsu nyɔnu. Tu es devenu la propriété de Dieu. Ezu evi na Mawu tɔe ne zu. Oui. Si nous, les humains, Ne nous prenons soin des choses qui nous sont chères, Ne mi amegbetɔ mi léna be na nu yi ko xɔ asi na mi, nu yi ko le veve ɖe na mia. À plus forte raison, Ye gatsɔ wu. Étant nous étant devenus enfants de Dieu, rachetés de Dieu, Míawo yi ke mi va zu Mawu be vi mi zu Mawu xɔ mi tsɔ ƒle aɖe. Rachetés à un grand prix, Eye ke woxɔ ƒle gba le asixɔxɔ gã ɖe me aɖe. Bénéficierons-nous des regards bienveillants de Dieu. Mi ma kpɔ gome le Mawu be ametakpɔkpɔ nyuiwo mea. Bien-aimés, Lɔlɔ̃tɔwo. Le Tout-Puissant a ses regards sur nous. Amen. Ŋusẽwo katã tɔa eɖo ebe ŋku ɖe dziwò. Mon frère, Nɔvinye. Quelle que soit ta situation, Meka wò nɔnɔme yi ke me tom le le je oa. dis que tu as du prix aux yeux de l'Éternel. Amen. Megblɔ be eɖo exɔ asi le Mawu be ŋkume. Pourquoi? Parce que tu es la propriété de Dieu. Nu ka ta elabe Mawu tɔ ye nenye. Et étant sa propriété, Eye ke nenye tɔ ta. Il ne va jamais te rejeter. Ma magbe le gbɔwò akpɔ gbeɖe Je o. dis que Dieu ne va jamais te rejeter. Mawu matsɔ aƒu gbe gbeɖe o. Au contraire, Ao. Il a toujours ses regards fixés sur toi. Ebe ŋku le dziwò esia yi. N'oublions pas, Mi megaŋlɔ be o. Israël Israël avait péché contre Dieu. Edze agɔ eda vo le Mawu dzi. Israël a désobéi à Dieu. Israël va gbe egbe toɖoɖo Et Mawu. pour cela, il a été jeté, livré à la captivité. Eya ŋutia Mawu tsɔe de asi na aboyome nɔ. Mais Voa Dieu ne l'a pas rejeté. Mawu megbe o, Dieu megblẽe ne l'a ɖi pas o. abandonné. Mawu megblẽe ɖi o. Praise the Lord. Alléluia. Alors je te dis, Eya ŋuti mele gbɔgblɔm na wò hã bena. Dieu est avec toi. Amen. Mawu li kpli wò. Tu es la propriété de Dieu. Mawu tɔ ye nenye. Tu es le fils du roi des rois. Enye fiawo dzi fia be vi. Tu es le fils ou la fille du Dieu Tout-Puissant. Amen. Amen. Enye vi ŋutsu vi nyɔnu na fiawo dzi fia. Pourquoi vais-je m'avilir? Nu ka ŋuti manɔ vlo dom ɖokuinye azɔ? Moïse Mose n'a-t-il pas préféré l'esclave, hein, l'esclavage de Dieu au privilège qu'il avait dans la maison de Pharaon? Ɖe Mose ɖe melɔ̃ be yeanye Mawu be kluvi tsɔ wu be yeanɔ Farao be yeanye Farao be vi yeanɔ fiasa mea? Amen. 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 Il a préféré être esclave de Dieu. Elɔ̃ be yeanye Mawu be kluvi. Praise the Lord. Alléluia. Pourquoi là, Nu ka ŋuti le teƒe ma? Il jouit des regards bienveillants du Tout-Puissant. Elabe Mawu ŋusẽwo katã tɔ be ŋku nyuia ele edzi. Alors mon frère, Eya ŋuti nɔvinye. Tu as du prix aux yeux de l'Éternel. Ame xɔasi ye nenye le Mawu be ŋkume. Demeurons enfants de Dieu. Mina míakpɔtɔ anye Mawu be vi. Oui, gardons notre filiation avec Dieu. Mina míakpɔtɔ míaɖo míabe vinyenye yi ke míena míenyi na Mawu aɖe asi. Alléluia. Amen. Amen. Et au troisième point, Eye ne míakpɔ ɖoƒe etɔ̃lia. je voudrais dire à quelqu'un Medi la gblɔ na ame ɖe bena. Qu'il détient de Dieu des promesses. Amen. Amen. Ŋugbedodowo le esi tso Mawu gbɔ. Alléluia. Amen. Tu as du prix aux yeux de l'Éternel. Ame xɔasi ye nenye le Mawu be ŋkume. Tu détiens de Dieu des promesses. Ŋugbedodowo le asiwò tso Mawu gbɔ. Amen. Amen. La Bible dit, Biblia gblɔ bena. Dieu n'est point un homme pour mentir, Mawu menye amegbetɔ ne wòava da alakpa o. ni fils de l'homme pour se repentir. Alo amegbetɔ be vi be wòava trɔ le nya yi ke wògblɔa yome Ce o. qu'il a dit, Nu yi ke wògblɔa ne le ɖe, fera-t-il pas? Ɖe mawɔ ɖe dzi o Ce ma. qu'il a déclaré, Nu yi ke wòʋu eme ne ɖe, l'exécutera-t-il ɖe pas? Mawɔ ɖe dzia? Oui, Ɛɛ. c'est comme cela le Dieu auquel tu appartiens. Nenema Mawu yi ke nenye tɔa eye nenema wòle ma. Alléluia. Amen. Il veille toujours sur ses promesses. Ekpɔna ebe ŋugbedodowo gbɔ nyuie ŋutɔ. Là où vous vous trouvez maintenant, Teƒe yi ke mi le le teƒe gaƒoƒo ya mea, vous détenez la promesse de la protection de Dieu. Mi xɔ ametakpɔkpɔ be ŋugbedodo tso Mawu gbɔ. Vous avez la promesse de la présence de Dieu. Mi xɔ amewo be amegbɔnɔnɔ be ŋugbedodoa tso Mawu gbɔ. Alors pourquoi nous inquiéter? Azɔ nu ka ŋuti míati dzedzodzo le mía ɖokui me? Pourquoi ces Míanɔ nu xam, lamentations? Míanɔ nu xam, míanɔ konyi fam. Pourquoi ces découragements? Nu ka ŋuti mi ɖe dzi le ƒo da ɖe nenema? Bien-aimés dans le Seigneur, Lɔlɔ̃tɔwo le Aƒetɔ la me. nous appartenons à Dieu. Míenyi Mawu tɔ. Dieu est avec nous. Mawu li gba kpli mi. Praise the Lord. Alléluia. Il est vrai, Ele teƒe be nous étions errants, sans espérance, míenɔ tsatsam eye mɔkpɔkpɔ ɖeke menɔ mía si o. éloignés de Dieu Míedidi ɖa bo tso Mawu par gbɔ notre vie de péché. Le to míaƒe nu vɔ̃ be agbenɔnɔ Mais me. gloire soit rendue à Dieu Vɔ ŋutikɔkɔe na Mawu bena qui nous a aimés en Jésus-Christ. Eye ke lɔ̃ mi le Yesu me. Il a manifesté son amour à notre égard. Eye wòɖe eƒe lɔlɔ̃ ɖe go fia mi. Praise the Lord. Alléluia. Dieu nous aime. Mawu lɔ̃ mi. Il nous a réconciliés avec lui par la mort de notre Seigneur Jésus-Christ. Etsɔ mi tso wɔ ɖeka to Yesu Kristo ƒe eku me. Ainsi, Nenema nous sommes devenus ses enfants. Míezu ebe viwo. Praise the Lord. Alléluia. À présent, Azɔa nous appartenons à Dieu. Míenye Mawu tɔ. Oui, Eh. nous sommes devenus sa propriété, Míezu etɔ. Ayant sur nous ses regards bienveillants. Eye míeɖo ebe ŋku nyuiwo ametakpɔkpɔ be ŋkuwo le mía dzi. Alléluia. Amen. En plus, Tsɔ wua non seulement il veille sur nous, menye ɖeko wòkpɔna mía ta o. mais aussi Vɔ gakea nous détenons de lui des promesses. Ŋugbedodo le mía si tso ya ma Praise gbɔ. the Lord. Alléluia. Tu détiens de Dieu des promesses. Ŋugbedodo le asiwò tso Mawu Et gbɔ. c'est des promesses rassurantes. Enye ŋugbedodo yi ke woanɔ dzideƒo. Alors soyons confiants. Eya ŋuti mía mina mi kakaɖedzi ne su mía Nous si. avons du prix aux yeux de l'Éternel. Ame xɔasiwo míenye le Mawu be ŋkume. Comportons-nous comme des personnes, des chrétiens qui appartiennent à Dieu, Mina míanɔ agbe abe ame yi ke wonye Mawu tɔ nene. Qui jouissent de la protection de Dieu. Eye ke wokpɔna gome le Mawu be ametakpɔkpɔ me. Que le Seigneur vous Amen. Bénisse. Aƒetɔ la ne yra Que le mi. Seigneur vous soutienne. Aƒetɔ la ne do mi ŋusẽ. Nous irons jusqu'au bout. Míayi ɖe kaka nuwuwu nɛ. Tu as du prix aux yeux de l'Éternel. Ame xɔasie nènye le Mawu be ŋkume. Cesse de t'avilir. Dzidzɔ ɖokuiwò gbɔɖiɖi na ɖo aɖi gbɔ ɖokuiwò. Amen. Amen. Que le Seigneur vous bénisse. Aƒetɔ la ne yra mi. Nous allons prier le Seigneur. Míado gbe ɖe na Aƒetɔ la. Papa, une fois encore ce matin, Aƒetɔ la zi ɖeka ke le ŋdi kanya nous ya. Te sommes reconnaissants Míeda akpe na wò. Parce que ta parole Elabe wò nya. Nous dit que nous avons du prix à tes yeux. Egblɔ na mi be míexɔ asi le ŋkuwò me. Oui, nous Eh. avons du prix à tes yeux. Vavã míexɔ asi le ŋkuwò me. Tu nous prouves toujours ton amour. Eɖena wò lɔlɔ̃ ɖe go fia na mi ɣesiaɣi. Seigneur des seigneurs, Aƒetɔwo di nous sommes aƒetɔ. ta propriété. Míenye tɔwò ye. Et tu nous promets de grandes réalisations, Eye edo ŋugbe gãwo na mi be de míawɔ. Grandes bénédictions. Edo yayra be ŋugbe gãwo na mi. Tu nous promets des élévations. Edo dodo ɖe dzi be ŋugbe na mi. Peu importe ce qui se passe, Meka nu yi ke wole dzɔdzɔm o. peu importe ce que le monde entier vit présentement, Meka nu yi ke xexea katã me le to le à gaƒoƒo nous me. qui sommes tes enfants, Mía na míamewo yi ke nye wò à nous viwoa. qui sommes ta propriété, Míamewo yi ke nye tɔwòa. Tu nous promets la protection. Amen. Edo ametakpɔkpɔ be ŋugbe na mi. Père éternel, Fofo mavɔ. Je te confie tes enfants. Metsɔ viwo gblẽ ɖe asiwò me. Peu importe la situation qu'ils traversent, Meka nɔnɔme yi ke me tom wole o. Rassure-les maintenant Na wo kaka ɖe dzi azɔ. Qu'ils ont du prix à tes yeux. Be woxɔ asi le ŋkuwò me. Assiste-les présentement Nɔ woa gbɔ. Dans leur maison, Le woabe aƒe me. Ceux qui sont dans les hôpitaux, Ame yi ke wole kɔdzi. Ceux qui sont souffrant dans leur maison, Ame yi ke wole dɔ lém le woabe aƒewo me. Ceux qui sont inquiets de leur avenir. Ame yi ke wotsi dzodzodzoe le woabe tsɔme ta. Dieu Tout-Puissant, Mawu ŋusẽwo katã tɔ. agis dans leur vie. Ɖe zɔ le woƒe agbe me. Rassure-les, Na wo papa, kaka ɖe dzi. Au nom de Le Jésus-Christ. Yesu Kristo be Que ton ŋkɔ nom me. soit loué, Míakafu wò que ŋkɔ. ton nom soit béni. Míeyra wò ŋkɔ. C'est au nom de Le Jésus-Christ Yesu Kristo be ŋkɔ que me. nous avons Ye prié. míedo gbe ɖa le. Amen. Amen, amen. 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 Que le Seigneur vous bénisse. Aƒetɔ ne yra mi. Amen. Amen. Bon dimanche chez vous, bon culte. Kɔsiɖa nyuie na mi, sɔleme nyuie na miawo Et katã. nous continuons par vous encourager Eye míegbakpɔtɔ le ye dzi le do mi ŋusẽ. Aux mesures barrières contre Covid-19. Ena ɖoɖo yi ke woɖo ɖe anyi be woatsɔ he mɔ na COVID-19. Et en plus des autres mesures, Tsɔ kpe ɖe ɖoɖo yi ke wogawɔ nous ŋutia. Vous encourageons. Míegba le ŋusẽ do mi. Portez toujours vos masques. Mitsɔ miabe motsonuwo Cela esia est yi. Très important Esia le veve ɖe. Et évitons les grands rassemblements. Miagbe nu le habɔbɔ gãwo gbɔ, ame sugbɔ be habɔbɔ gbɔ. Que le Seigneur vous bénisse. Aƒetɔ ne yra mi. Bye bye. Bye.